Muazzaz Arkanor juwan bahádur báiyain ókkol, arek báiyaindor uore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Abed Sulaiman, alhamdulillah, bifadlillah, Allar hefzo amonor mazé así. Onora yó arek báiyain ze ziyát asó, yar mazé Allar hefzo amonor sáñte, sehet aramiyotor sáñte asó buli acá gorir. Onorar hañsé añí Arkanor zominor muktasar gorí ekkán zulumor wakiya hoiyum. Zedigin Arkanor juwan báiyain ókkol, imandar gairot ola báiyain ókkol, nizor adoijja zominore, nagi haça zominore cúri diyóre, maincór góre góre, dóre dóre, doroza doroza zúridde así. Arek báiyaindore Arkanor zominor dawotore kobul goríbolla, cóhid ókkolor roktor bodola loibolla, gura masum bacca ókkol, bura buri ókkolore oinot furai di félaiye de, inor bodola loibolla, maa boinaindor izzot loi kélaiye de, rep goijje de, inor bodola loibolla, 2012 mazé jamator murubbi ókkolore gusto kuçohán kuçi félaiye de, inor bodola loibolla, 2012 mazé nomaz dua mosjidor mazé zaiyóre no foribolla pabondi dil de thaimor mazé nomaz foijje hoiyóre kessú ulamaye keram ókkol, eilla kessú masum bacca ókkol dóri dóri loi accíl. Terakor uore tuliyóre, bouttu terfal zafai diyóre, yárottu thoin zafai diyóre, yárottun kutta kuir ókkol, nappi háiya, nakcetta koum ókkol, uore tiyai tiyaiyóre, engori ziyól hánar mazé foóñsail. Kessúye terfalor bútore niyaic no fai mori giyói goi. Kessú báiyain ókkol garittú lamaiyóre baijja baijja mari félaiye, ar 55 zon foijjonto báiyain ókkolore ziyólot félaiyoré baijjai baijjai dat zari félail, ziyólot tolar mazé dat bari kessú no accíl. Ódottu ódot tiyai tiyaiyóre suk sai sai guli maijjil, han haçi félail, nak haçi félail, dari haçi félail. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure zeilla niki musla goijjil, héndilla héndilla gorí haçi félail. Hatta ki zulum, e dóronor zulum ókkol goijjil de, zin duniyar mazé hoibar nai. Musa alaihissalamor zomanar mazé ze Ferounna accíl, e Ferounnattún aró hom, Ferounna, ítattún aró hom zulum goróinna no. Gura masum bacca ókkol zin balek no óiyo, héndilla fuain ókkolore baijjar mazé fahena goráil, e fahena ókkol baijja baijja hábail, e masum bacca ókkolore e mogor fuainde lowatot goijjil, zena goijjil, abar zena goríyoré lowatot goráiyoré ze cahawat ókkol bair óil inor dase e gura masum bacca ókkolore hábail. Ar 1942 ottu óite 92 foijjonto 50 bosór thaim iyanor mazé 16 lak hañsahasi manúic ókkol duniyattún kofon dofon sára, janaza sára, meçir uore asé de hítara kuciyalor adár óil, fanir mazé foijjil de hítara masor adár óil. E gótona ganore Fotiyar kutubkánar mazé uggúa kitab, Khune Muslim Arsa Hai, Musolmanor rokto hosta hai hoiyóre gondil leká uggúa kitab asé. E kitabor mazé e gótona leká asé. E Arkanor zerin zulum ókkol óiye de asé, e zulumor bodola loibolla, e mozlum ókkolor dawotor mazé, awazor mazé labbaik hoibolla arek báiyaindore amir muhtarome dawot diye ze. Arek báiyainde Arkanor harekkán zulumor bodola loibolla, mosjid modrasar háñdani fusibolla, maa boinaindor izzotor hefazotolla, izzot dóngco goijje de inor bodola loibolla arek báiyain toiyar óiba buli acá gorir. Amir muhtarome ze ze decót asó, hé decór mazé tiañ foicá hono hotá no, onora juwan báiyain ókkol bekkín nizor zominor awazor mazé, dawotor mazé labbaik hoibolla toiyar ói aisó. Yián amir muhtaromor dawot onorar hañsé. Allah taala harek báiyaindore amol goríbolla, joldittu joldi nizor jisimor kuwot, elomor kuwot, nizor fikir ókkol ducmonor mukabalar mazé Allah dinor modotolla estemal gorí faribolla harek báiyaindore toufik douk ar kobul formok. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.